Non si capisce che lei è un delinquente malvagio Satana, satana, pezzo di merda Tu sei un pezzo di merda Satana Arriba, arriva, fausto Stacco tu, io Sei tu, sei Siamo Pronto? Buongiorno, carrozzeria Pronto? Pronto, mi sente? Sì La carrozzeria? Fausto Fausto? Fausto Fausto Ma perché odio? Non lo so, sei T'ho trovato, pezzo di merda È un anno che ti cerco, coglione C'hai solo la lingua per parlare, sparare, stronzate Merda, manco le fighe, sai leccare con quelle lingue Posso? Sei diventato tacit E modera le parole, coglione Vai in giro a fare il dragone Voli, ti schianti contro gli alberi, coglione Manca a volare, sei capace di pigliati Vanno Passano Passano Ma i bolli dalle cappelle, li togli? O solo dalle carrozzerie? Siamo forti nel mistero queste cose Tu mangi le cappelle, io lo so Tu mangi le cappelle Hai buttato giù perché paura Sciano Buongiorno cara, quanti posti avete a sedere? Noi abbiamo chiuso il locale Domani è aperto? No, abbiamo chiuso l'attività, non ci siamo più Ma chi è stato falso a chiudere? Eh, per certo Eh, grazie perché sta scappando da me quel coglione Ma io non dico mica nessuno passato Ma dico che l'attività l'abbiamo chiusa Non ci siamo più Io adesso voglio sapere dove è falso signora Ma perché c'è? Il mio marito in questo momento non c'è Perché è andato giù a farmi le commissioni Va sempre in giro a dire minchia tesù di me signora Ma io non... Non... Ce la facciamo signora Si inquadri un attimo la testa Si dà una scrollata Così si sveglia perché la vedo addormentata Signora Non mi vede in nessun modo perché non c'è Signora, dove? Fausto Non c'è Le dico che non c'è perché è andato giù a farmi delle commissioni Non c'è Stai giocando a bocce Fausto, vero? No, stai giocando a bocce Non è che è andato dalle signorine simpatiche Eh? Eh? Perché lo conosco Dice che mi dà legnate e mi spezza le gambe È un anno che lo cerco Sono qua Sono arrivato E lui dove cazzo eh? Sparisce Allora Ti spacco tutta Ho deciso che ti spacco tutta A te è falso Eh? Posso che lo difendi Ti spacco tutta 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 È arrivato falso Si Sei tu o sei? Sei tu o sei? Fausto Pronto? Fausto Si Sei tu o sei? Si Eh? Che cazzo di fine hai fatto? Pezzo di merda Perché? Hai finito di sparare minchiate dietro le mie cazzo di spalle Eh? Che vai in giro a parlare? Piti pi Piti pa Coglione Ti spezzo in due Coglione Di cosa? Tutto Ora non mi scappi più Merdoso Di cosa? Adesso posso Chiudi sto cazzo di telefono Perché ti sto venendo a prendere Posso? Merda Pronto? Signora Sono il ragazzo di prima Ero uno scherzo telefonico Sì sì Signora mi passa a Fausto Che lo saluto Sono io Allora sei Fausto Vuoi fare la furba con me? Mi sono meno bene Mi prende per il culo Ho sentito Fausto dietro Quel pezzo di merda Ti devo venire a prendere pure a te Fausto Preparati De sto arrivando Comunque secondo me Era là dietro La merda Sei tu sei Arriva arriva Alla storia Sì Sì